War vordig ar stêr-Izol gant Mai Ewen. Mammig, hirnez 'm eus. Hirnez, hirnez. Ha me, amzer 'm eus da gaout hirnez, me? A respont Mammig, kounnaret e-ser frotañ al linaj bihan er c'hom e-kichen ar puñs. Ur sulvezh hañv, splann ha tomm. A-boan diveur. Krediñ a ran 'vo hir restad an devezh. Hiziv, tamm labour tennañ piz-dubed. Non pas 'blam m'emañ ar Sul anezhi, met peogwir n'eo ket erruet c'hoazh ar pegad profet da vammig gant ma zud-kozh. 'Benn warc'hoazh, hep douetañs, 'vo dav sevel abred. Pa vez erru ar piz-du, 'vez dav d'an den bihan pe bras krommañ e gein evel ma randon an dud gour. Mammig, hirnez 'm eus me ivez, eme Ninig. Ha del! Ha setu homañ ivez! Na chomit ket ho tiv da ruzañ na da rambreal war ma zro. Geidig, kit da bourmen neuze ha kasit ho c'hoar vihan ganeoc'h. Aotre mont da vale met lâromp ar wirionez, plac'h vras 11 vloaz ac'hanon, ha boazet da vout ma-unan, c'hoant ebet ganin da stlejañ a-hed ma gwenojennoù din-me ar babig pevar bloaz-se, plac'hig froudennus anezhi. Met didalpet ma c'hoar da grial, da stlakañ en he daouarn, ha d'ober ur seurt a goroll papouz tro-dro din, ret-mat din c'hoarzhin neuze ganti a galon vat, hag asantiñ da c'houlenn mammig. Da belec'h emaoc'h o soñjal mont ? N'ouzon ket re. Soñjet ganin mont betek Meilvest ? Met re bell 'vefe e-barzh ar fin, ha re skuizhus evit Ninig. Betek prad stank Pont-Nevez marteze ? Pellik 'oac'h ivez. Neuze n'it ket re dost ouzh ar stêr gant ho c'hoar vihan. Nann, nann. Na chomit ket re bell da c'hober ho troiad. A-hend-all n'ho po tamm evit mui d'ho merenn-vihan. Mont betek ar stêr. Ur bourmenadenn vrav hep bout re skuizhus evit ma c'hoar. Ne yimp ket dre an hent bras, hent kas ar saout. Dav 'vefe tremen dre Gleñv-Beuz ha chom a-sav n'ouzon ket pet gwech evit flapiñ gant an dud. Hag amzer ebet deomp da goll, hon amzer. Kemer ar vinojenn a-dreuz ar waremm hag ar c'hoad faou ha diskenn betek ar prad. Erfin, berr an hent gant fistilh ar plac'hig laouen da vale gant he c'hoar vras, ken diseblant alies en he c'heñver. Gant pep paz ur goulenn, plac'hig kurius anezhi, faot a ra goût anv pep bleunienn, pep plantenn, pep gwezenn merzet ganti. E brezhoneg, koulz hag e galleg. Deskiñ a ra evel-se etr ha faou, lus ha mirtilh, hou ha kelenn. Ha pa zifoup ul lapous deus ar blokad spern-du e huch Anv al lapous, anv al lapous ! Ne fell ket da'm lorc'h chom bout. Hag e taolan gant fouge emañ al lapous-se ur faoved, ur rouzennig. Hag e-pad kazi peurrest an hent e tañs hi e-ser kanañ Rouzennig, rouzennig ! Fir ac'hanon, gant ar soñj emaon ur seurt kelennerez dezhi, hag evit ur wech bout selaouet aketus ganti. Chagrinet ac'hanon koulskoude, rak ne vo ket moaien din mont da furchal er brouskoad e-barzh an tornaod, re zañjerus. Ha magañ, ur wech ouzhpenn, ar c'hoant da c'hoût ma'z eus, evit gwir, un danzouar dindan ar stêr, un danzouar hag a gas, hervez tad-kozh, betek kastell kozh Reun an Ivineg. Evel-just, arabat deomp kutul bleunioù erc'hleñv, gant an aon diouzh an naered 'vez o spiañ ac'hanomp. Kerzhet a reomp betek ar stêr dre ar gwazhioù dizour. Astennet war ribl dru geodek ar stêr e vammomp rak nijadeg froudennus ha skiltrus ar gwennilied a-us d'hor pennoù. Pelec'h 'ma neizhiañ ar gwennilied ? Dindan doenn ti Lijour ? Ne gredan ket. Kentoc'h dindan doenn vras an turbin. Muioc'h a blas dezho evit fardañ o neizhi. Ha pignet 'peus bet dija betek ar ganol ? Ur wech hepken, gant tadig ha mammig. Ha bet 'oa tud o neuial enni zoken. Ac'h, en un dour du 'giz-se ! Ha bez zo un diaoul er ganol ? Mod en ur puñs deomp-ni ? Un diaoul e-giz Yann Bonedru ? Posupl 'vefe ! Ha gwelet 'peus dija Yann Bonedru er puñs ? Ya 'vat, ur wech, d'an noz. D'an noz ? Deuet 'oa er-maez an ti d'an noz ? Graet ganin ur wallhuñvre. Ha dirapet 'maez an ti evit mont betek ti mamm-gozh ha gwelet Yann Boned-Ru evel ur pezh mell touseg c'hwezhet azeet war vardell ar puñs. N'emañ ket gwir, gaouierez, me 'lâro da vammig e kontit gaou hag e rit aon din gant istorioù diaouled. Ne ran ket gwall forzh peogwir ne gontan james gaou. Ha ma verzhit ac'hanon ne lârin mui netra deoc'h ha ne zeuer mui da vale ganin. Azeet bremañ war vein plat bord ar stêr ha lemmet ganeomp hor sandalennoù e lakaomp an tre-noazh da fichal-difichal en dour. Ha daoust d'e yenijenn e chomomp evel-se ur pennadig amzer da c'hoari, da strinkañ dour an eil d'eben, da vammañ ouzh dañs ar felurouz ha c'hoari froudennus an darzhed. Met ne blij mui ar jeu d'an hini vihan. Geidig, deomp da dreuziñ ar stêr evit mont betek an turbin. C'hoant 'm eus da welet neizhi ar gwennilied. Ha pas 'vat, re vihan ac'hanoc'h, re verr ho tivesker evit gellet tizhout mein ar roudour. C'hwi 'gouezfe a vefe beuzet. Douget ac'hanon war ho kein evit treuziñ ar stêr neuze. N'emaon ket ur gazeg. Evit lâret ar wirionez, c'hoant ganin ivez da dreuziñ ar stêr ha mont betek an turbin. Ha sellet ouzh neizhi ar gwennilied. Se 'vefe bet graet ganin hardizh ma vefen bet ma-unan. Erfin, aet skuizh ac'hanon nac'hañ seul-daol da'm c'hoar ha d'ober ma mestrez, e sellan pizh ouzh mein karrez ar roudour. Se a c'hellfe bout fentus da dreuziñ dre ar roudour, gant hini vihan war ma c'hein. Mat, deomp neuze. Met na vougit ket din ma bos-lagout. Petra eo bos-lagout ? Hañ, ma goûg, ma goûg ! Na grogit ket ac'hanon ! Gant evezh e pozan ma zroad war ar maen kentañ. Ur bazenn all, doustadik, war ar vein all. C'hoarzhin a ran e-keit ma kan ma c'hoar. Hey, dom marc'heg-lei, deomp da foar da Gemperle.